уотум иччитэ, Бырдьабытык кырдьаҕас, Хатан Тимирийэ, Аан Уххан тойон эһэккэҥ. Үс хартыгастаах үрдүк маҥан халлааҥҥа олорор Үрүҥ Аар Тойон, сирим-дойдум иччилэрэ, сир түннүктэрэ. Арҕаһыттан тэһииннээх айыы оҕото буоламмын, көхсүттэн көндөстөөх күн оҕото буоламмын, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммын, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын, бу бүгүҥҥү үөрүүлээх дьэй маҥан аламай күҥҥэ биһиги биир дойдулаахпыт, киэҥ туттар ыччаппыт сэрии толоонугар геройдуу хорсуннук охтубут Алексей Афанасьевич Ефремов памятнига турар бэлиэ үөрүүлээх күнүгэр сир-дойду силэриттэн, улуу бичититтэн уонна бу сэрии толоонугар баран охтубут буойуттарбыт дууһаларыттан Алексей Афанасьевич Ефремов памятнига турарыгар көрдөһөбүт, ааттаһабыт, көҥүллээн. Уонна Алексей Афанасьевич Ефремов памятнига биһиги нэһилиэкпит дьонун-сэргэтин куруук көрө, араҥаччылыы, арчылыы сырыттын диэн сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан туран Алгыс тыл этэн туран, көҥүл ылан туран, арыылаах алаадьыннан айах тутан, аал уот иччитин аһаттаҕым буолуохтун, арыылаах алаадьынан күндүлээтэҕим буолуохтун, саха сиэринэн туомунан алгыс тыл этэн, айах тутан, арыылаах алаадьыннан аал уот аһатан, көҥүл ыларбытын көрдөһөбүн, ааттаһабын. Аһаа, үөр-көт, асхарый, күлүм аллай. Уонна уохтаах кымыһынан күндүлүүрбүн көҥүллээ. Уруй Айхал! Айхал Мичел! Туско! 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 Үүммүт үтүө күнүнэн күндү куйаар ситимин көрөр күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ иһирэх истээччилэрбит. Дьэ, бүгүн биһиэхэ Бастакы Тыллыма нэһилиэгэр Алтынньы ый 14 күнүгэр сүрдээх үөрүүлээх, онно историческай күн үүннэ диэн этиэххэ наада. Оруобуна бу күн алтынньы ый 14 күнүгэр 1941 сыллаахха 80 сыл анараа өттүгэр Аҕа дойду улуу сэриитигэр биһиги нэһилиэктэн барбыт саамай киэҥ туттар ыччаппыт Алексей Афанасьевич Ефремов Аҕа дойду сэриитигэр улуу Москуба куорат анныгар Бородино диэн кыргыһыыга аҕыс тааҥканы эстэрин, онно бу сэрии толоонугар хорсуннук сэрии уотугар геройдуу охтубута. Онно Сэбиэскэй Союз герой аатын ылыахтааҕын иһин бу төгүрүйүүгэ түбэһэн немецтэр туох баар докуменнарын барытын уоттаан Сэбиэскэй Союз герой аатын ылары кыайан буолбата. Ол биһигини үрдээн диэн хомотор. Ол да буоллар, төһө да аҕыһын сыл ааспытын иһин, биһиги Бастакы Тыылма нэһилиэгин олохтоохторо бу күн Бастакы Тыылма нэһилиэгин аҕа баһылыга сүүрэн-көтөн кэритиһэн уонна бэйэтэ тутан-хабан бу кулууппут үлэһитин кытта Семен Семенович Романовы кытта Алексей Афанасьевич Ефремов өйдөбүнньүк бэлиэ тааһын памятнигын туруордулар. Онон бука барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн ити истиҥ иһирэх тыллардаах эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Алексей Афанасьевич Ефремов бэйэтэ бу НКВД-га милициялии үлэлии сылдьан сэриигэ барбыт эбит. Бу сэриигэ кини баар-суоҕа 22 сааһыгар эрэ геройдуу быһыыны оҥорон бу сэрии уотугар охтубут. Онон бу памятник памятнигы туруорбут нэһилиэкпит аҕа баһылыгар Константин Васильевич Лепчиковка уонна кулууппут үлэһитигэр Романов Семен Семеновичка барҕа махталбытын биллэрэбит. Онно бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга памятник арыйыытыгар биһиги ыҥырабыт нэһилиэк аҕа баһылын Константин Васильевич Лепчиковы уонна да тэрилтэ салайааччыларын баһаалыста. Тыл барар нэһилиэкпит аҕа баһылыгар памятнигы туруорбут киһибитигэр Константин Васильевич Левчевка баһаалыста. Үтүө күннэр. Бу этиллибитин курдук биһи нэһилиэккэ кэрэ бэлиэ история киирэр күн үүннэ диэн бэлиэтиэххэ наада. Бу биһи биир дойдулаахпыт Ефремов Алексей Афанасьевич этиллибитин курдук бу күн алтынньы 14 күнүгэр 1941 сыллаахха Москваны көмүскүүр кыргыһыыга кыттан аҕыс тааҥканы өстөөх тааҥкатын суоһаран бу история киирдэ. Ити этиллибитин курдук биһи киһибитигэр, биһи биир дойдулаахпытыгар герой званиета иҥэриллибэтэҕэ диэн отто история хаамыыта төгүрүллүүгэ түбэһэннэр, үс хонуктаах төгүрүллүүгэ түбэһэннэр вынужденно докумуоннарын уматаннар представление түһүн хорулларына хоруллубут. История этэринэн, инньэ гынан биһи киһибитин бэйэбит герой курдук санааммыт, уонна уопсайынан даҕаны сахалартан бастакы улахан кыргыһыыга кыттыбыт уонна инник улахан хорсун быһыыны оҥорбут киһи бастакытынан буолар. Бу сахаларга бастакы герой бу биһи киһибит. Биһи инньэ диэммит ото история чахчыларыгар тирэҕирэммит уонна бу баар чахчыларга дьон өйүгэр-санаатыгар киирэр гына этиэхпитин баҕарабыт. Ону то күрөс былдьаһыы тэгин диэн буолбатах, ото история чахчыта буолла дии. Онтон биһи бу бүгүн киниэхэ анаан памятнигы арыйдыбыт. Өйдөбүнньүк бэлиэлиэммит. Сыала-соруга диэн отто дьон-сэргэ көрдүн-иһиттин. Биһи киһибит отто хаартыскаҕа эрэ турар, итиннэ биһи кулууппутугар киирдэххэ туох сэриигэ кыттыбыт Герой Попов Герой Попову тэҥҥэ биһи туруорабыт. Онон биһи бу уонна сэриигэ сэрииттэн кэлбит биһи биир дойдулаахтарбыт бу кыайыыга кыайыы өрөгөйүгэр анаан туппут часовняларын иннигэр туруордубут. Биһи нэһилиэгэр манна то дьиҥинэн төрөөбүт сирэ улааппыт сирэ Төрүө таас Ороссолуодаҕа үс кытыытыгар, онтон нэһилиэгин быһыытынан оттон маҥнайгы тылыма киһитэ буоллаҕа дии. Маҥнайгы тылыма дьонун олорбуттар, онтон сэриигэ баран ити этиллибитин курдук артиллерия сүүрээр үөрэнэн онно Бородино толоонугар улахан кыргыһыыга кыттан бэйэтин хорсун бэриниилээҕин, хорсунун көрдөрөн бу улахан кимэн киириини тохтотуспут киһинэн биһиги билинэбит, ааҕабыт. Онон то бу бүгүҥҥү күҥҥэ бүгүҥҥү күн буолуохтааҕа то оруобуна 80 сыла. Бу биһи биир дойдулаахпыт Алексей Афанасьевич Алексей Афанасьевич хорсун быһыыны оҥорбута. Онон то бу бүгүн именно арыйабыт. Ол ол даатаҕа төгүрүк даатаҕа анааммыт. Уонна то манна бу буола турар ыарахаттарынан отто киэҥник маны бэлиэтээбэтибит, дьиҥинэн отто бэлиэтиир маны былаан киэҥ улахан этэ. Гынан баран отто бу ыарыыбыт наһаа күүскэ туран маннык балаһыанньа киирдибит. Бииргэ төрөөбүт аймахтара, хаан уруу аймахтара кэлиэхтээхтэр этэ, то ол бу телепередача через көрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Бу памятнигы биһиги биир дойдулаахпыт Корнил Михайлович диэн киһи скульптор оҥордо. Манна биһиэхэ бу иккис үлэтэ, бу бэйэтин төрөөбүт нэһилиэгэр. Отой үйэлээх үйэлээх оҥоһуулар диэн бэлиэтиэххэ наада. Бастакы оҥоһуга ити сквер матери турар. Биһи герой ийэлэрбитигэр уонна сэриигэ барбыт сэриигэ оҕолорун атаарбыт ийэлэргэ анаммыт уонна элбэх нэһилиэк элбэх оҕолоохторго анаммыт сквер арыйбыппыт үс сыллааҕыта. Онно ол кини эмиэ улахан статуя, ийэ статуятын оҥорон үлэтин көрдөрбүтэ. Онтон бу иккис үлэтэ бу Алексей Афанасьевич буолла. Онон то биһи бу нэһилиэк аатыттан биһи биир дойдулаахпытыгар ол Корнил Михайловичка махталбытын тиэрдэбит. Ону тэҥинэн администрация аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан махталбын уонна махтал сурукпун. Манна бииргэ үлэлэспит сыллата, сыл аайы, күн аайы диэбит курдук бииргэ үлэлэһэр, бииргэ хайыы сүбэлэһэр, амалаһар киһим бу Романов Семен Семенович диэн киһи баар, улуу үлэһитэ. Онно бу бүгүҥҥү күнүнэн анаан махтанан тураммын бу махтал сурукпун туттарыахпын баҕарабын. Баҕаласта. Уонна ол хэмэ-хэмэ аҕал эрэ ол туохпутун Дьолболтун. Ол үлэлээбиккин өйдүү саныы сылдьаргар диэн. Бары оҕону сылдьабыт буоллаах. Онон үлэ киһитигэр үлэ инструментин бэлэх диибит диэн. Дьэ уонна бу нэһилиэк дьон эргэтигэр бары дьиэни үчүгэйи баҕарабыт. Бу өйдөбүнньүк өйдөбүнньүк бэлиэбит Ефремов Алексей Афанасьевич туһунан өйдөтө турдун. Биһиги сыала-соруга диэн ото Тэнэҕэски ыччаппытыгар үүнэн эрэр ыччаппытыгар ананаллар буоллар. Уонна ыалдьыттарбытыгар бу биһиги биир дойдулаахпыт бу кыайыыга улахан бэйэтин кылаатын киллэрбит, кыайыыны уһансыбыт киһи биир киэн туттар киһибит диэммит ааҕынабыт. Онон бу нэһилиэк олохтоохторо кэлэ-бара көрөн дьоммутугар сэргэҕитигэр кэпсээн маннык киһилээхпит диэн киэн тутта сылдьаргытыгар диэн баһыы Кэлбит ыалдьыттары бука баргытын биһиги өттө биир дойдулаахпытыгар, геройбутугар диэххэ Алексей Афанасьевич Ефремовка сибэкки дьөрбөтүн уурарга ыҥырабыт, баһаалыста. Бу бүгүн бу алтынньы 14 күнүгэр биһиги биир дойдулаахпыт Мэҥэ Хаҥалас ыччата Алексей Афанасьевич Ефремов Бу Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаланарыгар биир бастакынан бу уоттаах сэриигэ кыттан олоҕун толук биэрэн турар. Алексей Афанасьевич эпидемия баттан геройдуу быһыыны оҥорбутун туһунан мин тус бэйэм бу баһылыгы баһылыгы бастакы солбуйааччылыы сылдьаммын билбитим. Тоҕо диэтэр миэхэ оччолорго аймахтара Лоонтугаттан дьон эһэргэтэ ыйыталаһан тахсан тахсыбыттара уонна Владимир Данилов диэн куоракка эмиэ ити историяны үөрэтэ сылдьар убай тахсыбытыгар мин оруобуна Москва куоракка Государственная академия үөрэнэ сылдьар кэмим буолан олус интэриэһиргээбитим уоннаттан Онно үөрэнэ сылдьаммын ол бииргэ үөрэнэр бу Москва анныгар Подмосковье баһылыктыы сылдьар уолаттарбын кытта көрсөн кэпсэтэн именнэннэ балтараа күнү анаан туран тиийэн бу Алексей Афанасьевич геройдуу быһыыны оҥорбут сиригэр уонна братскай могилата ханна көмүллэһэ сирин көрдөөн булан уонна ол братскай могилаҕа аатын суруйтарыы үлэтин саҕалаабыппыт. Так, ити көрөргө курдук оттон кырдьык бу уоттаах сэрии аҕалыныан иннинэ 38-39 сылтан уже бу сэриигэ бэлэмнэнии үлэтэ барбыта көстөр. Ол эбэтэр бу ыччаттары срочный сулууспаҕа диэн буолбакка бу уже АПХ-дары бэлэмнээһин Уонна бу АПХ-дар халкы бу солдаттары үөрэтэн улахан кыргыһыыларга бэлэмнэнэллэрин курдук оҥорбуттара көстөр. 32 стрелковай дивизия диэҥҥэ Раздольныйга бэлэмнэммиттэрэ, Приморье тиийэннэр. Ону ити сыл аайыттан 200-тэн тахалыы ыччаты мантан хомуйан илдьэннэр бэлэмнээбиттэрэ биллэр. Ол хастаабыгар бу Алексей Афанасьевич Епремов эмиэ 39 сыллаахха кинини ыҥырыллыбыт диэн мин билэбин. Уонна оттон бу Аҕа дойду улуу сэриитэ саҕаланарыгар 4-5 сыллаахха туохха тиийэн Смоленскай областка биир куоракка тиийэн бастакы сүрэхтэниилэрэ буолар. Ол где-то мин билэрбинэн от ыйа дуу, атырдьах ыйыгар дуу сэриилэһэллэр. Уоннаттан онно бастакы сүрэхтэниилэрин баран баран бу Москва куоракка дойдубут тэбэр сүрэҕэр кэлэн бу фашистар улахан дивизиялара 1 800 000 киһилээх армия кимэр аҥардастыы биһи дьоммутугар онно дьэ эмиэ бу биһиги оччотооҕу Советскай Союзпут салалтата Иосиф Виссарионович Сталиннаах «Ни шагу назад» диэн девиһинэн Москва көмүскүүргэ күүстээх сыалы-соругу туруорбуттарыгар оттон бу Москваттан төрдүнчэ, биэһинчэ, алтыонча километрдаах ити. Можайскай оройуоҥҥа Бородино, онно барытыгар сылдьыбыппыт. Оннуттан бу Хвощевка уонна Александровка диэн дэриэбинэ быыһыгар маннык ити 32 дивизияны кытта 113 стрелковай полка бэһис армия хастаабыгар киирэннэр сэриилэһэллэр, кыргыһаллар. Онно дьэ олох күүстээх кытаанах киирсиигэ бу бу Владимир Данилов аҕата аҕата буолуохтаах дии саныыбын. Кини бу сэриигэ эмиэ тэҥҥэ кыттыспыт буолан бу именно бу Алексей Ефремов диэн Мэҥэ ыччата манна баар этэ аҕыс тааҥканы кыргыбыта уонна бу туохха сураҕа суох сүппүтэ диэн хас да киһи подтверждениета баар. Онон онон сиэттэрэммит оттон биһи быһылларгынар төлүлүү сатаатыбыт. Герой званиетын бэрдэрэргэ араас туруорсуулары, архивтары хас хаһыы үлэтигэр эмиэ үлэлэстилэр. Үлэлэстибит. Мантан делегациялар тиийэннэр эмиэ миэстэтигэр тиийэн ытыгылаан хаста да сырыттыбыт. Онон бу бастакы улахан кыргыһыыларга кыттыбыт дьоммут аата үйэтитиллиэхтээх. Уонна кини кырдьык бу аҕыс тааҥканы оччотооҕу өлтөрүппүт киһи икки төгүл герой курдук көрөбүт. Урукку өттүгэр үс тааҥканы өлтөрүппүт киһи герой буолбут фактора бааллар. Онон Алексей Афанасьевич ити сураҕа суох бүппүтэ, докумена көстүбэтэҕэ хомолтолоох. Онон иһин билигин поисковай группалар иһин диэн бааллар. Олорго киһи итэҕэйэр, ол гынан мин хаста да ол чааһынтан ыйыта сатаабытым, аттах тиийэммин. Ону пока биһиэхэ онно поисковай урукку Братскай могиланы ити Александровка, Хвощевка аттыттан барытын хомуйаннар, ити Мокрай диэн дэриэбинэҕэ барытын көһөрбүттэр этэ, останкалары. Онно тиийэн оттон биһи ол Алексей Афанасьевич аатын кэнники суруйсаммыт, айаммыт эбии киллэртэрбиппит. Ити где-то 11 сылга оҥоһуллубута баһылаах, 10 сылга дуу. Онон Уже уонча сыл ааһа мин көрдөхпүнэ, бу аат үйэтитиитэ күүскэ хаалламмыта. Бу Алексей Афанасьевич аатын үйэтитиигэ олохтоохтор, дьоно-сэргэтэ, олохтоох дьаһалта Константин Васильевич Лепчиков, холобура, кини итини эмиэ ылсан, урут Руслан Васильевич Афанасьев эмиэ ити вопроска эмиэ күүскэ үлэлэспитэ. Онон мин эмиэ кинилэргэ махтанабын. Салгыы бу кини аатын үйэтитии син биир үлэ баран иһиэхтээх диэн көрөбүн. Баар вдруг докумена көстөн кэлиэ, докумена көһүннэҕинэ эмиэ салгыы туруорсуу үлэтэ барыан наада. Уонна биһи бу аартыкпытыгар, манна Аллараа Бэстээххэ сэриигэ барбыт аартыкпытыгар Кыайыы площадын оҥорон турабыт. Ити 13 сыллаах баһылаата. Ити площадка ити Т-34 танкабытын туруорбуппут макетын Герой Поповпутугар Федор Кузьмич Поповка ити улахан памятнигын туруорбуппут. Уонна бу Алексей Афанасьевичка холобура эмиэ итиннэ Бронзаттан оҥотторор былааннаахпыт. Бронзаттан оҥотторон эмиэ бүүс туруораммыт эмиэ маннык сирин миэстэтин быһаарса сылдьабыт. Онон салгыыттан аат үйэтитиитигэр үлэ барар диэн этэбин. Онон Алексей Афанасьевич туһунан оттон салгыы син биир оттон элбэх документ суох ол гынан баран бу хаһыаттарга тахсыбыт статьялар туохтарыттан син биир ити музейга бааллар. Онон сиэттэрэн оттон биһи эмиэ ыччаттарбытыгар холобура дьоммутугар-сэргэбитигэр бу кини аатын үйэтитиигэ күүскэ постоянно патриотический иитии да вопростарга буоллун этэ сылдьыахтаахпыт дьоммут-сэргэбит элбэх киһи билиэн наада республика таһымыгар оттон бу этиллибитин курдук почти эти раздольнайга почти 500 ыччат мантан бардаҕа диһэт ол дьоннор бары бу сэрии хаҕаланарыгар бастакы удары ылбыт дьон буолаллар чисто бары сэрии хаҕаланарыгар бастакы удары именно бу бэлэмнээх дьоннору ыыталааннар Ити Смоленскайынан, Белоруссиянан, тугунан барытынан бу фашистар бастакы кимиилэригэр киллэрэннэр бу бэс ыйыттан хаҥалаан от ыйа, атырдьах ыйа, бу балаҕан ыйа, онтон бу Алексей Афанасьевич бу алтынньы 14 күнүгэр бу төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэн итиннэ сураҕа суох үтэр. Онон салгыы оттон ыччаттар билиэххитин наада диэн этэбин. Маны эмиэ интэриэһиргээн үөрэтэн, аатын-суолун баран билэн, мантан делегация тэриллэн, мантан миэстэтигэр төһөлөөх элбэх памятниктар баалларый, төһөлөөх элбэх онно кыргыһыыга уһуллубут миэстэлэр, олох сир-дойду аурата улаҕатын онно сырыттах. Ол иһин иннэ ыччаттарбыт инник ирдэргэ бу геройдуу быһыын оҥорбут сирдэригэр Белоруссия да буоллун, бу Москва анныгар да буоллун, Смоленскайга буоллун, Иилмэҥҥэ буоллун, барытыгар оттон дьоммутун-сэргэбитин, ыччаттарбытын сырытыннара сатыахтаахпыт. Онон мин санаам инник аат үйэтитиигэ салгыы үлэ барыаҕа диэн эрэнэбин. Убаастабыллаах Бастакы Тыыллыма нэһилиэгин олохтоохторо, бүгүн бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уонна Бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр сүрдээх историческай күн диэн этиэххэ наада ол курдук биһиги сахаттан бастакынан бу Советскай Союз Геройа аатын иҥэриллиэхтээх киһибитигэр Алексей Ефремовка анаан кини төрөөбүт дойдутугар бюст турбута биһигини барыбытын сүрдээҕин үөрдэр. Уонна оттон инниктин даҕаны кини аата үйэтитиитигэр улахан хардыы оҥоһуллар диэн этиэхпин баҕарабын. Бу Алексей Ефремов олоҕун тугун историятын үөрэтии поисковай үлэ манан эрэ бүппэт. Бу 2012 2013 сылларда аҕалаан көрдөөн биһиги оройуоммут баһылыгын бэйэтин инициативатынан Николай Прокопьевич бу Подмосковьеҕа тиийэн Хвощевкаҕа ти Можайскай оройуон уонна Хвощевка кырдыгар итиннэ улахан кыргыһыылар барбыттар 1941 сыллаахха. Онон бу Алексей Ефремов аатын үйэтитэн итиннэ докумуоннарга олоҕуран бу туох архивнай докумуоннарга олоҕуран кини аата братскай могилаҕа киирбитэ. Вот онтон салгыы биһиги бу докумуоннарын өссө эрдэһэммит бу бүтүн федеральнай туох Министерство обороны архивыгар запрос ыыппыппыт эппиэттэрэ кэлбитэ. То хомойуох иһин кинилэр төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэннэр бу докумуоннар барыта суох буолбуттар. Ол гынан баран бу сэриигэ сылдьыспыт дьоннор ахтыылара бааллар. Ити «Битва под Москвой» диэн кинигэҕэ холобурун киирбит ахтыылар онно илэ харахтарынан көрбүт дьон хоруйбуттар. Манна бу Алексей Ефремов хорсун быһыынааҕы станканы үлтүрүтэн хорсун быһыыны оҥорбута диэн геройга түспүтэ уонна хомойуох иһин бу төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэн докумуоннар суох буолбуттара диэн ахтыылары биһиги эмиэ ааҕабыт. Уоннуттан этиэххэ наада бу халгыы Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээххэ улууспут киинигэр Кыайыы монуменыгар бу Алексей Ефремов памятнигын бюһун туруоруу үлэтин биһиги эһиил 2 сүүрбэккэ сылга былаанныыбыт. Онон итинэн эрэ муҥурдаммаккабыт өссө саҕаттан бу бастакы Советский Союз геройа буолуохтаах киһибитигэр аатын үйэтитиигэ алгы үлэлиэхпит. Онон бу историческай түгэни олоххо киллэрбит Бастыы Тылма нэһилиэгин баһылыгар Константин Васильевич Лепчиковка, олохтоохторго барыгыта эһиэхэ барҕа махталбытын биллэрэбит. Үтүө күнүнэн. Убаастабыллаах табаарыстар, Тэ бу төһө даҕаны бириэмэ ааспытын кэннэ бу биһиги саха бастыҥ чулуу ыччаттар дьоммут-сэргэбит ааттара-суоллара тиллэн, кинилэр бу Аҕа дойдуну көмүскүүр улахан улуу сэриигэ геройдуу быһыы оҥорбуттара дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдиллэрэ ити саамай үчүгэй суол буолар. Ол курдук бу биһиги биир дойдулаахпыт Алексей Афанасьевич Ефремов бу Аҕа дойду сэриитигэр Москва анныгар аҕыс тааҥканы умаппыта бу аҕыйах сыллаахтан аҕыс тааҥканы уматан геройдуу быһыы оҥорбута бу аҕыйах сыл анараа өттүгэр биллибит дьыала буолар. Онон мин бу түгэнинэн туһанаммын бу Алексей Ефремов аймахтарыгар уонна бу Бастакы Тыллыма нэһилиэк олохтоохторугар, чуолаан Бастакы Тыллыма нэһилиэгин аҕа баһылыгар Константин Васильевич Лепчиковка бу тус бэйэм ааппыттан уонна улуус дьаһалтатын барытын аатыттан махталбын тиэрдэбин. Бу кини аатын үйэтитиигэ сүрдээх дьоһун үлэни оҥордулар, бүүс туруордулар. Ити бу кэлэр кэнэҕэски ыччакка бу төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буоларга, буола улаатарга сүрдээх улахан үлэни уонна кылааты оҥордулар диэххин баарабын. Онон барҕа махтал бу Алексей Ефремов аата ааттана турдун уонна бу инникитин даҕаны өссө кинини дириҥник үөрэтэн, арааһынай били дакылааттары, рефераттары оҕолорго тиэрдэн, кылаас чаастары араан тэрээһиннэри ыытан кини аата тиллэ турдун диэххин баарабын. Бай Дорооболорун! Бу мин Афанасьева Анастасия Петровна диэн Епремов Алексей Афанасьевич двоюроднай балтабын. Кини оҥорбут аан дойдуга история да суох подвигын сыаналаан өйдөөн памятник туруорбутугар дьоннорго Мэҥэ Хаҥалас оройуонун баһылыктарыгар нэһилиэкпит дьонугар барытыгар барҕа махталбын тиктэрэбин. Кини оҥорбут подвига сүрдээх улахан. Герой буолуох киһи кыайан документ оҥоһуллубакка хаалла. Ол хомолтолоох. Ону республика президенэ уонна оройуон убаһылыктара туруорсан ситиһиэхтэрэ, герой оҥоруохтара диэн эрэнэбин. Бу памятник үйэлэр тухары өйдөбүнньүк буолан дьонугар-сэргэтигэр, бииргэ төрөөбүттэригэр уонна атын да аймахтарыгар, эдэр ыччаттарга барытыгар үйэ-саас тухары памятник буолан туруоҕа. Онон памятник туруорбут оройуон баһылыктарыгар, нэһилиэк үлэһиппит үлэһиттэригэр барҕа махталбын тиэрдэбин. Бүгүн биһиэхэ Куччаҥа ийэ ууһун Ефремовтарыгар, ол эбэтэр Үчүгээйи уолун ыччаттарыгар дьоро махталлаах үтүө күн үүннэ. Биһиги төрүттэрбит манна Лоомтукаҕа Солуоччу диэн сиргэ төбүрүөннээн олорбуттара. Мин убайым Ефремов Алексей Афанасьевич сүрдээх кытыгырас, атаҕар кыанар этэ диэн кэпсииллэрэ. Кини улуу Москва куораты көмүскээһиҥҥэ Можайскай оройуоҥҥа сэриилэспитэ. 1938 сыллаахха сэттис кылааһы үөрэнэн бүтэрээт, Дьокуускайга НКВД-га милициянан үлэҕэ киирбитэ. Ол үлэлии сырыттаҕына Приморскай кыраайга байыаннай чааска сулууспаҕа ыыталлар. Онон кини сэриигэ сержант сэриигэ сержанынан тиийбитэ. Биир күн аҕыс тааҥканы сууллараат сэрии хонуутугар хорсуннук охтубута. Убайым Ефремов Алексей Афанасьевич үтүө аатын үйэтитэргэ ис сүрэххититтэн ылсан үлэлээбит бастакы Тыллыма баһылыгар Константин Васильевич Лепчиковка, Библиотека ситимин бэтэрээнигэр Раиса Захаровна Егороваҕа, Руслан Васильевич Афанасьевка уонна бу үтүө дьыалаҕа кыттыспыт нэһилиэк бары олохтоохторугар барҕа махталбын тиэрдэбин. Баҕарабын тус олоххутугар дьолу, байылыат олоҕу, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар үрдүк ситиһиилэри, чэгиэн доруобуйаны. Сэрии сылын оҕото, үлэ бэтэрээнэ, Майа бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын бочуоттаах кырдьаҕаһа Ефремова Валентина Алексеевнабын. Мин Майатааҕы Филипп Гаврильевич Охлопков аатынан орто оскуола бэһис Б кылааһынан үөрэнээччитэ Аржакова Катя диэммин. Биһиги убайбыт Ефремов Алексей Афанасьевич Иккис аан дойду сэриитигэр оҥорбут хорсун быһыытынан киэн туттабыт. Кини геройдуу быһыытынан үрдүктүк сыаналаан, сырдык аатын үйэтиттэн памятник туруорбуккутугар бастакы Тыыллыма баһылыгар Константин Васильевич Лепчиковка эһиэхэ Лоомтука олохтоохторугар махтал тыллары тиэрдэбит. Эһэкээн хаартыската сатаахтыыр остуолга эриэн-саһаран сытар сириинэ, эдэркээн бэйэлээх мөссүөнэ кэпсиэҕэ куруутун мэлдьитин, сэрии уордаах сылларыгар киирбитин урусхал оҥорон геройдуу өлбүтүн билиннэ, килбиэннээх хорсуҥҥа чиэстэнэр Лоомтукка сиригэр буоругар Өлөксөй эн ааккын ааттанар памятник туруоран эрэллэр Турабын билигин сөҕөбүн, төбөбүн төҥкөтөн хоҥкутан, хайдахтаах күннэри ааспыккын бу курдук күһүҥҥү 41 сыллаахха, алтынньы 13-14 күнүгэр Өстөөх тааҥката утары кэлбитэ. Эдэркээн уол кытаанах санааны ылынан, бэргэнник сыалын булунан, тоҕута ытыалаан барбыта. Ахта аҕыс немец тааҥката «Уруй буоллун саллаакка, айхал буоллун Өлөксөйгө» Биһиги мэлдьитин эн ааккын үрдүктүк тутуохпут, өрүүтүн киэн туттан хаамыахпыт Геройдуу быһыыгын холобур оҥостон, эйэни харыстаан, олоҕу уһансан, дойдубут иннигэр айыахпыт, тутуохпут, үйэттэн үйэҕэ махтана ахтыахпыт. Үүммүт үтүө күнүнэн, тосхойбут дьоро түгэнинэн төрөөбүт дойдум дьонугар эҕэрдэ өлгөтө, махтал мааныта буолуохтун. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Лоонтука нэһилиэгин баһылыгар Константин Васильевич Лептиковка сүүрбүт-көппүт бар дьоммор, дьонуҥ, дойдун туһугар ахсаабат кыһамньын, өйөбүл, тирэх буоларын иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Киммит кэлэн эҕэрдэлээтэ диэтэргит, ыраас сырдык ыра санаалаах сайдам саха ыала Ефремовтар дьиэ кэргэн биир ийэттэн-аҕаттан төрөөбүт Алексей Афанасьевич хаан-уруу кыра быраата Афанасий оҕолоро сиэннэрэ буолабыт. Үтүө киһи аата үйэлэргэ симэлийбэт, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Абаҕам Ефремов Алексей Афанасьевич туһунан сырдык өйдөбүл сүрэхпэр мэлдьи баар. Мин эһэм Бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр Күрүө Таас диэн сиргэ төрүттээх Ефремов Афанасий Дмитриевич Үчүгэйэ Охонооһойо диэн буолар. Кини түөрт уоллааҕа, улахана Ефремов Алексей Афанасьевич, иккис уол Иннокентий Афанасьевич, үһүс уол Петр Афанасьевич, кыра уол Афанасий Афанасьевич. Аҕам Ефремов Петр Афанасьевич 1927 сыллаах төрүөх, ийэм Назарова Ефремова Зоя Павловна 1929 сыллаах төрүөх. Мин кинилэр кыыстара Ефремова Катакинова Екатерина Петровна Майаҕа Майа олохтооҕоҕобун, үлэлиибин. Кэргэним Катакинов Дмитрий Исаакович Төҥүлүттэн төрүттээх, икки уол оҕолоохпут, улахаммыт Андрей Дмитриевич, кырабыт Алексей Дмитриевич Катакиновтар. Аҕам кэпсииринэн, убайынаан Өлөксөйдүүн Хаҥалас улууһун Табаҕатыгар, аймахтарыгар олорон оскуолаҕа үөрэммиттэр. Дьоммут нууччалыы саҥараллара кэпсэтэллэрэ, ону биһиэхэ өйдөтөөрү сахалыы «паапаҕыт приехаллы, самоваргытын поставьтаан» диэн аҕам күлэн ахтан ааһара. Абаҕам Алексей Афанасьевич оскуолатын 1938 сыллаахха бүтэрэн баран Дьокуускайга НКВД-га милииссийэнэн үлэлии сылдьан Раздольное диэн станцияҕа сулууспалыы тиийбит. Онно сылдьан 1941 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыт. Абаҕам сэриигэ сылдьыбытын туһунан 2009 сыллаахха ахсынньы 30 күнүнээҕи нүөмэригэр Эркээйи хаһыаттан Емельян Ярославскай музейын директора Егор Шишигин Мэҥэттэн Бастакы саллааттар диэн ыстатыйатыгар маннык суруллубут: «Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии саҕаламмытыгар биһиги биир дойдулаахтарбыт 1941 сыллаахха Москваны көмүскээн Можайскай туһаайытынан хас да күннээх кырыктаах кыргыһыыга кыттыбыттар, үгүстэрэ хорсуннук сэриилэһэ сылдьан өлбүттэр. Ол курдук Прокопьев бигэргэтэринэн, сержант Алексей Ефремов тааҥканы утарар противотанковай орудиетынан өстөөх аҕыс таанкатын умаппыт итиэннэ дьоруойдуу охтубут. Саха Республикатын Ис дьыала министерствотын музейыгар «Наши герои» диэн истиэндэҕэ абаҕам хаартыската баарын көрөн, уолум Андрей үөрэн киэн тутта кэпсээбитэ. Өстөөҕү кыайыы иһин мин абаҕам Алексей Афанасьевич Ефремов кыргыһыы хонуутуттан төннүбэтэҕин, олоҕун толук ууран туран дьоруойдуу быһыытын, үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур оҥорон, Тыыллыма нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ умнубаттарын туоһулуур өйдөбүнньүк туруорбуттарыгар биһиги Алексей Афанасьевич чугас дьоно, аймахтара, сиэннэрэ дириҥник махтанабыт. Оҕолорбут, ыччаттарбыт кэлэн көрүөхтэрэ, киэн туттуохтара. Бастакы Тыыллыма нэһилиэгин баһылыгар Лепчиков Константин Васильевичка, кулууп үлэһитигэр Романов Семен Семеновичка, бары үлэлэспит дьоҥҥо барҕа махталбытын тиэрдэбит. Кинилэр абаҕабыт сырдык мөссүөнүн сирдээҕи олоххо тилиннэрэн, үйэлэргэ үйэтитэн памятинник туруорбуттарыгар биһиги үөрүүбүт муҥура суох. Бастакы Тыыллыма нэһилиэгин дьаһалтатыгар, олохтоохторугар баҕарабыт нус-хас эйэлээх олоҕу, инникитин даҕаны үлэһит дьонунан, үтүө санаалаах салайааччыларынан, ыччаттарынан нэһилиэк аата ааттана, үүнэ-сайда турдун. Ефремов Алексей Афанасьевич 1919 сыллаахха Илин Хаҥалас оройуонугар Бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр Күрүө Таас диэн дэриэбинэҕэ төрөөбүтэ. Аҕата Ефремов Афанасий Дмитриевич төрөппүт ийэтэ эрдэ өлбүт. Ол кэнниттэн Арҕаа Табаҕаттан бааһынай кыыһа ийэлэммитэ. Ол ийэтэ үс уол оҕону төрөтөн, бииргэ төрөөбүт үс бырааттардааҕа: Иннокентий, Петр уонна Афанасий. Алексей 1938 сыллаахха Табаҕа оскуолатын бүтэрэн, Ол сыл Дьокуускайга киирэн НКВД-га үлэлээбитэ. 1939 сыллаахха атырдьах ыйын хүрбэ сэттэ күнүгэр Кыһыл Армия кэккэтигэр сулуусбаҕа ыҥырыллан Владивосток куорат чугаһыгар Приморскай кыраайга Раздольная станцияҕа Кыһыл Знамялаах 32 дивизия 113 стрелковай полкаҕа 6820 байыаннай чааска сулуусбалаабыта. 1941 сыллаахха алтынньы ый 14 күнүгэр Бородино хонуутугар Хвощевка уонна Александровка дэриэбинэлэри босхолуурга өстөөх аҕыс таанкатын умаппыта, үгүс саллааттарын эписиэрдэрин кыдыйбыта. Сэрии уотугар дойдутун туһугар геройдуу охтубута. Алексей Ефремов сырдык аата үйэ-саас тухары саха норуотугар умнуллубатын. Бу памятнигы туруорарга харчынан көмөлөспүт, спонсордаабыт Кириллин Афанасий Павловичка, Лепчиков Николай Васильевичка, Баишев Юрий Петровичка, Никифоров Алексей Артамоновичка, Александрова Раиса Степановнаҕа нэһилиэк аатыттан улахан махтал тылбытын этэбит. курдуктар кылгатар. Ол эдэр от сэрии ынырык сыллара, тыыннахтар умнубат сыллара. Ол эдэр от сэрии ынырык сыллара, тыыннахтар умнубат сыллара.